mtambo anamba mu 2019 ndinatsegula YouTube channel, 2022 Facebook page. I decided low life chifukwa sinafuna kudziwika. Mission yanga inayothana nchakwera. One day in 2023 ndinalandira WhatsApp call from a strange number. Ndinu ndani wodi? Bebani bwana, ndine James Makopa. James Makopa kuti lova ku Malawi oyamba ni magwira kumibawa anandiyosa ntchito ndikuvutika chonde nthandizeni. Ndinamuyankha it's okay, umanyo mungakwanise kupanga video? Anayankha yes. Ndinampatsa homework ya 1 week, tipangeni 2-minute video, mukamaliza titumizireni pa WhatsApp. After 1 week analephera. Ndinamuza kuti achimwene simungagwire ntchito ndine, bwerani kumibawa mukapitirize ndakatuka. Atandifunsa kumene ndimakhala, ndinamulamiza kuti South Africa. Anakhulupirira chifukwa namba yanga inali +27. Fast forward, munthu ameneyu anayamba kulumikiza ndi magadeti opusa. Amadzichwa kuti TPP Media, chikhalirecho amadalira BMTV. Anapita kwa IPM kukamunamiza kuti James Makopa ndiwa Bakili TV. Koma zona zake kumene Bakili News TV imapangidwa create on YouTube and Facebook, James Makopa kunalibe. Tamufunseni anafika ku Dubai, anapitako ku Middle East. The answer is no. So where he created BMTV, anatengana ni magadeti amenewa amene amazichwa kuti TPP Media. Anapita kwa IPM ndikumamuza kuti James Makopa ndiwa BMTV. From nowhere MCP motsogozedwa ndi zikhali ng'oma anamanga James Makopa. Upolisi anandulula Bakili Muluzi ndi Haswell amakhala ku South Africa, mpaka anapereka namba yanga ya +27 kwa ma CID. Fortunately mkulu ameneyu sinakumanepo, anangondimbira phone yekha pa WhatsApp, abwana ndikufuna ntchito. Ndinamukanira, wamangidwa. Anandulula kuti ayi munthu amene ndikudziwa ndi Haswell amakhala ku South Africa, namba yake ndi iyi. Dzina la bambo anga ngakhale kumudzi kwathu samakudziwa. So after hearing the news of his arrest, ndinamuthandiza kupanga video kuti polisi mutayi. Fast forward, watuluka ku prison, anandipanga contact again kufuna ntchito. Ndinamuyankha kuti adikire, osakhalisa ndinasintha nambala kuti ameneyu asandipezeso. Kuyambira 2023 up to 2025 samalumikiza ndine. Ndamenya nkhondo yolimbana ndi MCP mpaka kumapeto. Iyeyu kunalibe ngati BMTV. Chomwe amadziwa ndikunamiza mabigi ndikumadya drama. Ineyo anthu amene amandidziwa ndimacheza ndi mabigi IUTM, MCP, DPP, ndimacheza nawo. Lero Danu analoza zambiri zimene bingu wa Mutharika anapanga. Munthu ayi imeneyi amanamiza mabigi. Ine ndiwa Bakili TV ndikumadya drama. Mabigi amene samandidziwa ine amapasa ndalama. Mmodzi mwa iwo wa ku Lilongwe, wina wa MCP, wina wa DPP, amadya drama. You can see kuna kuti James Makopa ndine ndinampanga block pa namba yanga ya +27. Thereafter sitinalumikizanenso. 2 years we are disconnect. Ino magwira ntchito yanga yothana ndi Congress. After 60 September APM wawina chakwera walira, anatulukiranso pa WhatsApp. Atafunsira ntchito ndinamukaniza chifukwa ndinadziwa kuti akufuna kupanga claim ntchito imene ndagwira. Akuluakulu, ntchito imene timagwira sinayamasewera, inali ntchito yovuta. Munthu ameneyu wakhala kudyera akuluakulu a DPP pamodzi ndi magadeti opusa ndikumanama kuti ine ndiwa Bakili TV. Mambo tazingodya kumene koko akufuna kupanga zaidi. Now you can see kuna kuti woyamba munthu amene samandidziwa anandimbira phone, abwana ndimafuna mundithandize ntchito. Nampatsa ese, analephera kupanga video. Ndinamutaya, anapita kumakanama kuti yeye ndi wa BMTV, anamangidwa zikhale ng'oma. Ndinamuthandiza kupanga video kuti yeye atuluke.
watuluka anabwera sokwaini abwana ndimafuna mundithandize ntchito ndinamuza just wait ndikuthandiza then napanga blog amanditayisa nthawi ine simapanga business ndi anthu ndakatulo timaziona ku mibawa iye amagwira ntchito kumeneko akapangiza ndakatulo zaife ndizakafukufuku zokhuza ndi kompyuta internet munthu amene isadziwa kompyuta ndigwira naye ntchito bwanji. So what I did ndinapeza nambala ina ndikuchita disconnect after election pa 60 September anandilumikizanso anapeza nambala yanga kuchokera kwa kadeti wopusa anandiuza kuti abwana mwagwira ntchito yako kwambiri koma ndimafuna mundithandize ntchito ndizigwira ntchito ndinu. Ndinamuuza kuti no ine sindikufuna kugwira ntchito ndiwe ntchito imene ndimagwira ine ndathana nayo because my vision inayothana ndi Congress inathana nayo iwe kufuna ntchito yachani. Anati ayi bwana chonde ndatipaseni password ndinamukaniza cholinga chake sura amafuna ntchito ya azigwira ntchito yachi mtusadziwa panga video amafuna azipanga claim kwa mabwana ndikapasa password ndikhaika ndamulemba ntchito azipanga claim kwa mabwana kuti mabwana maona ntchito yachani magwira ndinamukaniza osakhalisa anakwiya ndikulumikizana ndi makadeti amene amachita dzina la PMTV chifukwa ku Page House kumapita anthu osiyanasiyana ndikumanama kuti ine ndiwa PMTV. So anthu amenewa adaona kuti ine sindikuwapa success ambiri makadeti amenewa amabwera ndikumafuna ntchito kwa ine chifukwa ine ndali big kwambiri ine sindikuwapa sewera ine simafuna munthu koma anthu amafuna ine. So makadeti onse a DPP ambiri 3/4 amaopa ine especially media kulibe DPP media kuposa ine. So anthu amene akafuna kukumana ndi PM amagwisa ntchito dzina la ine ndinaorganiza analumikizana ndi James Makopo. Inu mukudziwa kuti Judas Iscariot anamupereka Yesu Khristu koma funso ndilo kuti kodi Judas Iscariot ndalama zija anaja sana jeti anazitayatu kenako mpaka nanatani anazikweza eti musadandaule Judas Iscariot azikweza pasala pang'ono. Pa tsiku limeneli anaganiza zolowa live anambweka galimoto member wa my Congress anagula data analowa live ndikuyamba kunyoza chodabwisa kwambiri amene machita izi akhala kunamiza anthu ndife madimi na PMTV adya ndalama ku Page House muzina langa olo wina afuna asafune DPP mboma sitani ko sibwere DPP unatuka Magabe sadziwa kugwira ntchito koma kuponderezana pakampeni anali bize kudya ndi chakwera lero afuna zipanga zaife mukufuna kupempha zochita pemphani mwaulemu osati kulimba ndi anthu amene ayika mitu pa njanji. So pomaliza amene afuna kuyankha video imeneyi apangenso video ndinakhala chete Magabe aja anabweka na magalimoto chifose aja obweka galimotoyo amene amayankhula mu galimotoyo amene akula data ose ndi Magabe.